Усім прывітанне, гэта жывы эфір еўрарадыё з варшаўскай студыі, тут Маша Калеснікава. І сёння мы будзем гутарыць пра кіно. Зноў пра кіно. З 12 па 14 лістапада ў Варшаве пройдзе фестываль беларускага кіно «Бульба-муві» і дырэктар фестывалю Януш Гаўрылюк сёння наш госць. Прывітанне, Януш. Прывітанне, Маша. Слухайце, вялікая паўза была ў фестывале «Бульба-муві», і сёлета вы вырашылі, што зноў трэба пачынаць яго рабіць. Я так разумею, што гэта такая рэакцыя на тое, што фактычна беларуская культура зараз, Беларусь зараз засталася без культуры і без кіно. У тым сэнсе, што здымаць на вуліцах зараз забаронена, так і беларускім творцам недзе трэба паказваць свае фільмы. І я так разумею, што таму вы вырашылі аднавіць фестываль. My wyraszyli odnowić festiwal prosta temu, kiedy ja siedział na wiosce, tak? Nie wiem, czy ktoś tam kapał, czy coś, prosto i słuchał białoruskich informacji. Może i Euroradia wtedy słuchał, nie pamiętam. No, w każdym wypadku tam skazali, że użynił nie zdaje się, to było. Poszła informacja, że to średni festiwal listopad. Zmieniają organizatora i jakby pierwszym raszeniem było to, że to zakrywają już nacjonalny konkurs w ramkach listopada. I wtedy ja od razu jakby zrozumiał prosto, że to trzeba, każdy czy tak wychodzić z lesu, wyjeżdżać z wioski, jechać u Warszawę prosto i jakby odnawiać Bульба-муві, потому что warto podkreślić, że to ta Bульба-муві zapoczątkowała białoruski konkurs filmowy w ramkach swojego festiwalu. Kiedy my patrzeli w 11 roku, listopad miał wtedy już szmat gadą historii. Szmat tak samo miał konkursnych sekcji, a pracza konkursu białoruska kino. I my to zrobili tu w Warszawie. My tu zwozili usich niezależnych, zależnych Białoruś filmowskich, betesznych, usich innych białoruskich kinocznych partyzanów. Tu w Warszawie kapiane mogli pokazywać swoje filmy i udzielniczać u konkursie, tak? Tamu później na listopadzie u 14 roku u końca powstał nacjonalny konkurs. No i to była zasługa Bульба-муві, потому что kiedy ja był na listopadzie, jak gościu w 15 roku, to mnie organizatorzy skazali na bankiecie, kiedy my trochę wypili, że to tak, to Bульба-муві miało wpływ na to, że to białoruski kinoczny konkurs powstał na listopadzie w Mińsku. Так, і зараз до 25 числа приймаються заявки ад усіх, хто хоче паўдзельнічаць у конкурсе «Бульба-муві». Dokładnie tak. Ja tylko nie trzeba skazać, że to jakby był główny szturczok, ten konkurs, tak? Ale z drugiego boku czas, jaki przeszedł, a tak samo podziei, jakie odbyli się w Białorusi rok temu, jakby dopomogli stworzyć, ja думаю, całkiem ciekawą programu filmową, z jakiej będzie składać średnia Bульба-муві, bo my podzielili programu festiwal na 3 dni i robimy 3 bloki. Zaczynamy z końca, z trzeciego bloku, jaki nazywa się rewolucja, potem następny dzień to do rewolucji i ostatni dzień bez rewolucji, czyli wracamy się do początku. Dlatego, że to jakby znowu u Białorusi mają, tak? A konkurs tak, my obwieścili konkurs, no i informacja poszła, może nie szmat wektorna, tak? Ona tam poszła na Facebooku, na Telegramie i tak dalej. Raz po siódmej wielkiej informacji nie było. I tych konkursnych filmów jeszcze raz każę, czy jeszcze nie szmat przyszło. Ja nie wiem czemu. Тому что było mało informacji, czy тому что prosta i sytuacja składana, że to niektórym białoruskim kinocznikom nie da filmów. I jak ty wskazała na początku, prosta składana tak samo zdymać film w Białorusi ciepier, tak? No, kinoczniki zjeżdżają z Białorusi. Na przykład był u ciebie gościem Andrzej Kuciła. No i on zrobił film i Pirat z warszawskiej premiera i on prosto z siebie zjechał z Białorusi. Pa kul, tak? Wiedaючи, że to mogą być problemy
z przyczyny tego filmu, tak? Тому гэта важная частка гэты конкурс, які будзе ў гэтым годзе, але гэта толькі такі пачатак, так? Глянем, што прыйдзе, робім адмысловы конкурсны, называем яго прагляд маладога беларускага кіно, які будзе у апошні дзень. І арганізацыя, якая нам дапамагае ў гэтым годзе, гэта Filmoteka Narodowa. Яна вызначыць свой прыз. Будзе прыз зноў бульба, таму што вы ж звычайна ўручалі бульбу як галоўны такі прыз. Ну, калісьці гэта было ўсё крута, так? Бо ўсё было на пачатку фармальна і арганізавана, і падрыхтавана, і сама ідэя была, што была залатая, срэбраная і бронзавая бульба, і статуэткі былі. Ну, гэта было вельмі крута, так? Ну, толькі што мы да ідэі, да таго, каб пачаць зноў рабіць фестываль Bulba Movie, no прыйшлі вельмі позна. Калі я пра гэта падумаў, я хацеў паказваць проста пару фільмаў, не ведаю, у нейкім варшаўскім кафе, можа нейкім Шапито, так, albo ў нейкім падвалі, так? Ale napisał paru mailów do warszawskich kinoteatrów, na dzień nadkazał. Гэта менавіта kinoteatr Iluzjon, якога ўладальнікам ёсць Polska Filmoteka Narodowa. No i ona, оказывается, нам daje na 3 dni kino i krychu падтрымоўвае, tak? Таму я рады, што мы гэта можам зробіць крыху больш, чым у падвалі, ale гэта не будзе mieć jeszcze takich ramak jak nasz pierwszy festiwal, jaki ja byli tam 11, 12, 13 rok, тому что no my nie paśpili się go podrychtować, bo na przykład no гэта formalne sprawy, тому что просто kap robić pełnocenny konkurs przez taką polską, nacjonalną i dzierżawną ustanowę, tam trzeba admysłowe regulaminy pisać, jurystów. Таму гэта будзе больш сімвалічна. Будзе больш, мы гэта называем праглядам, які у рэальнасці будзе конкурсам, так? І jakby з юрыдычных jakby прычынаў проста будзе узнагарода ад арганізатара, так? Зразумела. Але конкурс будзе, таму што ўсё ж заяўкі ёсць, праўда? Ёсць і no толькі што я чакаў на гэтую размову, яшчэ 3 прыйшлі, напрыклад, я бачу. Пакуль мы іх яшчэ не праглядалі, так? Ja думаю, что to będzie coś, co zможем pokazać. Bo wiadomo, no, na początku na Bulba Movie i 100 zajawek przychodziła, tak? No wiadomo, że to nie każdy film jakby można brać u konkurs, tak? No szukają samych lepszych rzeczy, tak? Ja sam ciekawy, co będzie u tym chodzi. Я нагадаю, што госць сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё Януш Гаўрылюк, дырэктар кінафестывалю беларускае кіно Bulba Movie, які з 12 па 14 лістапада пройдзе ў варшаўскім кінатэатры Кіно Ілюзіон. Тое, што Bulba Movie меў такую вялікую паузу з 2016 года, з чым гэта было звязана? З тым менавіта, што у Беларусі ўжо быў лістапад у такім сваім выглядзе росквіту, што было беларускае кіно ў ім таксама на такім добрым узроўні, у тым плане, што і конкурс быў, і фільмы траплялі ўжо ў асноўную праграму кінафестываля. Чаму вы вырашылі ўзяць гэтую паузу? Калі казаць шчыра, то так сапраўды гэта паўза była tylko temu, że prosta u nas nie było, u nas skończyła się finansowa podtrzymka, aby seriozno organizować festiwal. A później festiwal Bulba Movie w Warszawie z finansowej podtrzymką był u 14 godzie. Nas finansowała Polskie Ministerstwo Zamierzchnych Spraw. To był taki tam admysłowy projekt polska-białoruski, wspólny kulturne dziejeń, tak? I w ramach tego projektu my 11, 12, 13 i 14 rok robili festiwal tu w Warszawie. No to był pełnocenny festiwal, u nas był normalny budżet, można było się jakasna u najlepszych warszawskich kinoteatrach pokazywać, tak?
Potem faktycznie to jeszcze taka, że przyszedł listopad z białoruskim nacjonalnym konkursem. Ta kryszku pamiętała sytuację, ale tam już to, ja думаю, że to warto byłoby i dalej robić pełnocenny taki białoruski festiwal, białoruska kino w Warszawie. Tylko no, pamiętała się sytuacja, bo była wojna na Donbasie, Ukraina i tak dalej. Ja думаю, tam nam nie przyznali w 15 roku finansowania, tak? Zmieniła się повестка крыху. Koniecznie tak. I wtedy jakby no każdy prosto, że to jakby usie granty, groszy poszli jakby больше na Ukrainę, tak? To była dla Polski больше istotna, ważniejsza rzecz. A u Białorusi jakby patrzynała się niejaka odliga, tak? No, nawet u kulturnej sfery, tak? Wtedy. Тому, думаю, что гэта была галоўная прычына, таму што ў нас не было фінансавай падтрымкі. Я кажу, што фестываль яшчэ існаваў 2 гады, 15-16 год. No ale гэты ўзровень ўжо ушоў уніз, таму што, прабачце, na entuzjazmie dobra robić pierwsze rzeczy. Potem, kiedy chociaż seriozna coś robić, to chociaż krychu niejka podtrymka powinna być. A czemu warto byłoby dalej robić ten festiwal? I seriozna, tam już to koniecznie nacjonalny konkurs listopad to dobra była sprawa, ale jak życie i tam pokazywało, że to nawet u czasach adlig u Białorusi, to nie do końca już tam było seriozna. Ja, kiedy tak szczerze кажу, to думаю, że to była tak sama krychu imitacja nacjonalna konkurs czas od czasu. Czemu? Ну, тому що просто, ну, не пам'ятаю, яким chodzi, там, 17-м, здається, вже починалися проблеми з задобором фільмів. Фільми, які пройшли відбор на конкурс, потім білоруська цензура їх Так, было зупиняла, так? сапраўды, і аўтары фільмаў нават у знак пратэсту здымалі свае фільмы з конкурсу. Ну, pierwszy raz nie zdymaliśmy, potem była jakiś tam protest był, tak, to było. I no, to świadczy про to, że to Bulba mówi, byłoby dalej potrzebne, bo my bez kompromisu mogli podchodzić do takich spraw. U nas takich problemów nigdy nie było, tak? A nacjonalny konkurs na listopadzie, no, potem na żal pokazał, że to nie do końca się tak, jak już, tak? Тому я думаю, що коли ми тоді були якби ще мocni, на узровні і так далі, це було б важливо, бо була б ніяка альтернатива, так. Ну, нам навіть казали, що шкода, що нема Bulba Movie. Тепер воно потрібне, так, бо там на листопаdzie no, nie do końca usiło tak, jak normalna powinna być, tak? I koniecznie, kiedy my byli wtedy no, festiwala na normalnym uzrowni, to mogli być alternatywa, tak? No, tak nie było, prosta. Koniecznie, ty każesz, że to byli protesty. No, niekie byli, tak skażę, tak? Ale dla większości, na żal, tych małych białoruskich twórców, to moja osobista jakby dumka, że to była i tak komfortna sytuacja, prosta, bo oni tam znaleźli swoją placówkę, tak? Niektóre robili filmy tylko pod listopad na przykład i już im było komfortne, cicho, tak? Ну, але życie показало, що довго так не буде. Ну так. Праграма, я паглядзела праграму вось сёлетняга Bulba Movie. Я так разумею, што гэта фільмы, якія былі знятыя ў Беларусі там з канца 19-го года, так, вось да канца 20-го года. Там і фільмы Андрэя Куцілы, і Улады Сяньковая, і Максіма Шведа. Вы так, такім чынам адбіралі, так, у праграму хацелі паказаць гэтыя фільмы? Tak, po pierwsze programa jakby już tak jakby składzie na tak samo polskich gledarzy, bo ja na Bulba Movie kiedyś najbardziej jednak Polaków przychodziła poznajomić się z białoruskim kino i jakby no, ja starał się tak skłaść programu przez te 3 dni taki randomny polski gledacz mógł chociaż krychu zrozumieć, czemu i co odbyło się w Białorusi w 20 roku. No tak jak ja сказал ранее, że to prosta programa od końca. Rewolucja, do rewolucji, bez rewolucji, tak? Najbardziej jakby taki blok do rewolucji, ja думаю, że to on ciekawy z tego punktu widzenia, tam już to prosta tam sużety tych filmów
Minawita odbywająca u niejaki период nawet na miesiąc da wybrał, tak? Jak na przykład film Maksima Szweda Marszrut Pierostrojen, tak? Gdzie herojami jest dwa taksisty i wozić ludzi. Tam, ja думаю, z takiego punktu widzenia ten film wielmi ciekawy i on będzie dla Polaków na przykład, tak? Bo tam naprawdę można posłuchać zwyczajnych białoruskich ludzi, tak? Druga rzecz, jest taki film Parad Planet na przykład, u jakim można pobaczyć jak wyglądała białoruska prowincja. Period, covidny period i potem period, krótki period da wybrał, tak? Jak Jany, co Jany dumali na prowincji, to będzie premiera tego filmu. No, co Jany dumali, czy Jany podtrzymywali protesty, czy Jany nie lepsze było prosta podumać, to niczego nie odbywaється u Białorusi paśla 9 żniwnia. Film Wlady Sękowej, ja думаю, tak samo warto pokazać. I on, szczerze кажучи, że był tylko na warszawskim kinofestiwalu 2 lata już od temu. Ale i on tak samo pokazuje białoruskie gramactwa. No, minawita u ten period rewolucyjny, tak skażu, tak? Białoruska szkoła. No i białoruskie gramactwa, tak? I tam jest siużet polski, że już wtedy ludzi uczyli się polskiej mowy, tak, na przykład. Że jeszcze wtedy już zaczynali Białorusy zjeżdżać, tak samo Polszczu. I już wielmi przychodzi film, jakiego na pełna Białorusy nie wiedzieli. Polska wiadomego dokumentalista Marcina Sautera. I jak ten tytuł przekłaść na białoruską mowę? Po polsku to uczyć urosłam, kiedy spałaś. Czyli ja wyrasła, kiedy ty spała, tak? To wielmi przychodzi ciepły film, jaki Marcin Sauter sniał pra swoją żonkę białoruską, Karolinu, jaka ja paru lat temu zjechała z Białorusi. I ten film mianowita pra białoruską emigrację. A film zdymali w 18 godzie. Za 2-3 lata do rewolucji. No, temu ja думаю, że można będzie kreszko zrozumieć tę Białoruś przez te filmy, jakie my pokażemy u programie Bulba Movie. Слухай, ну, кінашкола. А, тут яшчэ пытанне да нас прыйшло. Прывітанне, ці можна будзе фільмы фестывалю паглядзець у інтэрнэце? My ciągle nad tym pracujemy i czastka będzie dostępna, ja o tak mogę сказать покул. Просто bo już ciągle był w procesie, tak? Ale czastka filmowa będzie dostępna na Filmotece Narodowej. To jest Ninateka, sajt Polskiej Filmoteki Narodowej. Тут яшчэ мне пішуць, вітаю, шановнае гаспадарства, няхай размаўляе па-польску, мы ўсё разумеем, але мне падаецца, што можна размаўляць і па-беларуску, таму што ў Яныша добрая беларуская мова. Nie można rozmawiać po białorusku, потому что ja etniczny Białorus, to czemu ja mają rozmawiać z tobą tu w białoruskim radiu po polsku? Я з табой згодная. Ну, так што, соры, шановнае гаспадарства, вось, але мы будзем размаўляць так, як хочам. Слухай, ну, польская кінашкола, яна вядомая ў свеце, так, яна вельмі моцная, а ты вырашыў займацца менавіта беларускім кіно. Чаму? To fajne pytanie, Damianie, dziękuję. No, po pierwsze, ja Białorus Podlasza, tak? Z Bielska Podlaska, tylko do 20 roku, no ja nie odczuwał się Białorusem. Był zwyczajny pacan prosto tam. Kino, wino, domino, tak. I no prosto ja, kiedy przyjechał w Warszawę, kiedy mi tam było 19-20 lat, prosto, no ja tu niekim czynem wypadkowym, zresztą jak to w życiu bywa, prosto potrafił na białoruską filologię. I wtedy odkrył blin, że to, no, ja i wtedy do końca Polakiem nie był, sam nie wiedział kim, no, a думаю, że to warto wiedzieć pra siebie, kim ty jesteś, tak? No i wtedy zrozumiał, zaczął czytać, wywuczać białoruską mowę. No i zrozumiał, że to ja prosto etniczny Białorus. No, jaki narodził się w Polsce na Pamierze, to normalna jakby już. Jakby
terytoria Pamierza zаўсёdy pamieszane, tak. Z drugiego boku Radziecina, tam Palaki żywość, na Padlaszy Białorusy żywość, to normalna. No i tam nie było wielmi, zrozumiała, kiedy ja zrozumiał już, kim ja jest. A ja zаўсёды jeszcze raniej, czym stał Białorusem, to już ciekawił się kino, tak. No, ja sam robił niekie niezależne kino, udzielniczał polskich niezależnych kinafestiwalach, niezależnego Ofawa kino. No i kiedy patrzał swoją przygodę z Białorusią, to koniecznie patrzał ciekawić, a co tam białoruskim kino. No i tak to patrzało się, tak. Kiedy ja współpracowniczał z Polskim Radio, białoruska redakcja tu w Warszawie, to pojechał do Mińska robić reportaż pra Kołosałski Licej, zdaje się, tak? Jaki tam dzienniczał podwali swojego czasu. I wtedy tak samo poznajomił się z Andrejem Kudzinienkiem u Mińsku, bo ja szukał białoruskiego kino i nie mógł go nigdzie znaleźć, a ktoś mnie powiedział, ty, słuchaj, tu jest taki nowy film białoruski, Misterium Okupacja, tak. I ja wtedy poglądałem ten film i potem, o blin, na szczęście, no, coś z tego kino jednak jest, jakby, tak, bo ten period, jaki ja wtedy byli, no, tam 2002, 2003, gdzieś, tak. I ja wtedy pobaczył, że to przynajmniej jedyny współczesny białoruski film, no, na niekim uzrowni już prosto. I ja pojechał i wykorzystał to, że to ja żurnalist wtedy był, tak, to domówił się z nim na interwiu prosto dla radio i no, my tam sustarali się jeszcze wtedy u Starym Młynie, zdaje się, na płoszczy Pieramogi, jako już nie ma. Posiedzieli krychu i potem pasiabrawali. No i tak można сказать, że to tak patrzyło się prosto. No i jakby festiwal białoruskiego kino u Warszawie, to працяг гэта ўсяго. Зразумела. Слухай, мне цікава, як табе было назіраць як этнічнаму беларусу, так, тут у Польшы на тыя падзеі, што адбываліся ў Беларусі ў 2020 годзе. Таму што я шмат размаўляла з людзьмі, якія проста беларусы ў эміграцыі, так, сядзелі. Гэта адно адчуванне, натуральна, там пачуццё віны, што ты там зараз не можаш быць у краіне сваёй, падтрымліваць тых, хто там выходзіць на маршы і так далей. А вось што адчувалі этнічныя беларусы, якія, ў прынцыпе, ніколі ў Беларусі не жылі? Ja mogę tylko kazać pra siebie, to ja Ну так, натуральна. odczuwał, tak. Ja tydzień przed wyborami był w Białorusi i ja zjeździł z komandą Cichanowskiej, 4 białoruskie rady. Znaczy, na pewno był na mityngu u Horadni, u Lidzie, u Baranowiczach, Breście, Słonimie i Wałkowysku. Ja był u tych radach prostach. Ja chciał poglądać, jak to naprawdę wygląda, bo w internecie saczył za tym, tak, ale była machtrzymać pojechać prosto. Siabar dokumentalist robił film, mianowicie pra Padziei, pra Cichanowską. I ja zjeździł z nimi 4 dni. I wtedy, a Białoruś dobra wiedzie prosto, bo no 20 lat, kiedy można było, kiedy nie było zabrony na ujazd, to wtedy ja zawsze jeździł, tak, tam prosto Białoruś mierzwoż, jakby ja wiedział, tak. I no ja wtedy pobaczył tydzień przed wyborami, że to faktycznie to zupełnie inna sytuacja, czym była 10 lat temu. Ja faktycznie, kiedy ja był u Słonimie na meetingu na takim starym stadionie i kiedy pobaczył ten stary stadion i tam taką tołstują i dołuchują czargu takich roboczych, zwyczajnych ludzi, jak ja stajali w czarzie prosto, jak potrafić na meeting, tak? Plus ludzie, jak ja, stajali za zaborem i praz dzirki gladzili, bo bajali się u wejści, bo ktoś ci kazał, że to ich tam zdymałeś, potem buduć problemy na pracy. No ja też zrozumiał, że to taką Białorusi to ja jeszcze nikogo nie baczył, że to na pewno coś ci będzie. No i potem zjechał u Warszawę i potem gatał się opatrzało się, tak. Co ja dumał prosto? No, ja po pierwsze nie do końca nie powierzył, że to będą takie protesty, ale potem jakby z perspektywy czasu, ja każę pra siebie tylko, tak, jeszcze ja dumаю, tak. No, ja dumаю, że to ja może inaczej odkażę. Ja odkażę, u mnie jest syn, jaki ma 15 lat, tak, Mikoła. I no,
to on siebie tak samo odczuwa Białorusem, chociaż on po białorusku nie rozmawia. On tu w Warszawie żyje. No dla niego to normalne. Ja nikogo jemu tam niczego nie kazał białoruskich wyszymajek zakidywać i tak dalej. Prosta. No i on dla niego to jakby normalna sytuacja. A on сказал, tata, słuchaj, no my poglądali ten Majdan z tobą ciapier, a potem mnie ty zaczął pokazywać wideo z YouTube'a z Białorusi, tak. No ja tobie skażę tak, że to no się okej, tam wyszło szmatkę tych Białorusów, tak. No ale my tak samo poglądali Majdan, no i bacz nasz to ludzie na Majdanie, Ukraińcy, seriozno naprawdę chcieli coś zmienić. Z tego, co ja pobaczył, Białorusy nie chcieli do końca niczego zmieniać. Чаму табе гэта падалося? No, тому що nawet один z moich siabrów z Mińska na początku jak kazał, że trzeba być żorstkim, jak kazał, tak? Aż to wychodzicie, albo tak zdymajecie, tak? I on сказал, nie, to będzie ewolucja, usio będzie, tak? Niczego nie będzie i niczego nie odbyło się. No prosta, no jakby, no, ja думаю, że to trzeba było, kiedy wychodziło 300 000 człowiek, no prosta iść do końca. Ну бач, ўсё ж беларусы хацелі мірнай рэвалюцыі, спадзяваліся, што ў іх Nie ma гэта miernych атрымаецца. rewolucji u Białorusi. Ну, No chyba już Białorusów tak samo Praga to wie i zrozumiała. ну бач, сумны насамрэч такі момант гэты. Koniecznie tak. Тут яшчэ такі момант, вось зараз вельмі шмат беларусаў выехала за мяжу, і ці вернуцца яны, гэта таксама вялікае пытанне, таму што абрастуць карэннямі ўжо за мяжой, а потым, калі здарыцца нейкі там дзень X, і трэба вяртацца, ці змогуць яны вярнуцца і зноў будаваць тую самую Беларусь, пра якую марылі. No tylko wiernuться takie ludzi jak heroj filmu Ніхто, jaki nie powstał. Ясна. Слухай, значыцца, фестываль яшчэ, так, Бульба-Муві. Мы сёння, ў прынцыпе, пра яго гаворым. No a tak zasubowali nie jak sumna stała. Ну так, таму давай пра весялейшае нешта. Koniecznie. Квіткі будуць дарагія на фестываль, як вы робіце звычайна? Zwyczajna było usio bezpłatna, Ага. a u гэтым chodzi wyraszajem ciapier. No, na pewno z tego, co wiedają, bo wczoraj ja był na sustreczy, no bo prosto mnie trzeba domolać za krychu i za sponsorem swoim, tak. To na pewno studenty będą mieć bezpłatną wychod. A tak my to nie komercyjna impreza i my nie chcemy, znaczy w sensie ja to tylko organizuję, tak, ale ogólnie my nie chcemy na tym zarabiać, będą niekie symboliczne ustupy. Mhm. Prosto na dzień, na drugi, trzeci. Ja думаю, nie będzie problemu i ja wielmi chciałbym, aby u tym godzie informacja про ten festiwal doszła nie tylko do Polaków, ale i do Białorusów, jakich wielmi szmat ciapier w Warszawie, bo 10 lat temu, po pierwsze, zobaczcie, Białorusów było znacznie mniejsze w Warszawie i główna publika, jako ja już kazał, przede wszystkim byli Polaki, jak ja ciekawili się wschodem, Białorusia i tak dalej. Ja wielmi chciałbym, aby polski, warszawski, a Białorusy, tak skażam, zaczęli przychodzić na swoje kino. Bo trzeba pamiętać, że to Bulba-Muvі to nie tylko festiwal i preglad białoruska kino, to tak samo zawsze było miejsce da sustreczał. Bulba-Muvі zawsze spauczała i białoruskich dzierżawnych i niedzierżawnych kinoszników, a tak samo prosto zwyczajnych ludzi, Polaków, Białorusów, Ukraińców. No, zawsze Bulba spauczała ludzi i z tego wychodzili różne nowe projekty, nowe siabrostwa. No nawet służeństwa byli prosto, pamiętam na poprzedniej Bulbie. No, tam warto nawiedzać Bulbu, bo praca kino, siabrostwa będzie tak samo i Bulba, catering, znaczy będzie można pospróbować tak samo jakby białoruskiej kuchni. О, нават так.
Я яшчэ паглядзела, што у вас у праграме канцэрты, так? Будзе выступаць вольны хор, будзе Нака з Варсобай выступаць. Гэта таксама Tak, як частка праграмы. koniecznie tak, это частка программы. Я подумал, że Naka nigdy nie wystupała w Warszawie, nie śpiewała. Ona теперь zjechała w Kijów i Naka tak samo nie wypadkowa, потому что Naka, она передусім акторка, tak? I Warszawa, jaki тут живе, z byłego гурта Portmone, оказывается, что это все получается так само с кино, потому что Naka, Анастазия Шпаковская, wystupała takim, grała u одной z kinocznych etiudów almanacha Chronotop, jaki paru lat temu ładził Andrzej Kudzinienka, a Warszawa pisał tam muzykę. Znaczy, że to tak samo kinoczne projekty, można сказать. Ну так, то бок гэта таксама будзе нейкая прэм'ера іх супольнай. A, i oni razem tak samo. I oni ciebie repetycji robić pakul Kijów, Warszawa, tak? I oni u pierwszym razem wystupiać. Ja sam nie wiem, co to będzie, no ale za to odkazny nasz muzyczny, masterski dyrektor Piotr Dudanowicz. Kali pytanie po muzyce, to kali łaska do Piotra. No, Piotr, wiadomo, to twar festiwalu szmatgadowy. Ну так. Што ж, дзякуй вялікі, што завітаў да нас і распавёў. Давай зараз яшчэ раз нагадаем. 12-14 лістапада у кінатэатры «Ілюзіон» адбудзецца фестываль «Бульба-муві», дзе будуць паказваць беларускае кіно, будуць фільмы Андрэя Куцілы, Максіма Шведа, Влады Сіньковай, будзе конкурс беларускага кіно. І нагадаю таксама творцам, што да 25 кастрычніка прымаюцца заяўкі на ўдзел у конкурсе. Kali można na koniec coś jeszcze Так, сказать? натуральна. Ja хочу też такое сказать, что jeszcze 2 miesiące temu ja думал, что буду показывать гэтыя фильмы, я казаў, у падвале, у кафе нейкім варшаўскім, a u гэтым kinoteatrze Illusion, ja pamiętam, ja последний раз był 10 lat temu na niekim kinoseansie i podumał, blin, super miejsce dla Bulba-Movie. Jak byłoby fajne tu zrobić Bulba-Movie, no takie podchodzić pod ten nasz festiwal. No i to jakby okazuje się, że to możliwe, tylko trzeba chcieć, tak? Czyli kali czegoś wielmi chcesz, to otrzymujesz. Jak u moim wypadku na przykład. Ну супер, гэта ў прынцыпе такая можа быць мэта і для ўсіх беларусаў. Калі чагосьці не Так думаю. то абавязкова атрымаецца. Што ж, дзякуй вялікі. Януш Гаўрылюк, дырэктар кінафестывалю «Бульба-Муві», сёння быў нашым госцем. Заставайцеся на нашых хвалях. Хутка Зміцер Лукашук са сваімі гасцямі таксама будзе тут у варшаўскай студыі Еўрарадыё. Да пабачэння.